قلبي يا محتاس طمني على الإحساس، لسه بنفس الإخلاص بتحب وتعشق وتدوب. دي الدنيا يومين، يوم غرب ودمعة عين، يوم فوق السما طايرين بتحدف ورد وطوب.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil arabi wal ajam wa imam Makkah wal Madinah wal haram sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim وزده يا رب شرفا وكرما ومهابة وتعظيما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat, hayya 'alas salat, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها مكان الركعتين. فإذا صعد الخطيب المنبر وشرع في الخطبة فلا يتكلمن أحدكم. وقد ورد عنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت
لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد نظرت في حديث آخر ومن نظر فلا جمعة له أنصتوا واستمعوا واعتروا رحمكم الله أنصتوا واستمعوا واعتروا رحمكم الله أنصتوا واستمعوا واعتروا رحمكم الله. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقدوتنا وحبيبنا ومولانا محمد الفائق لمعالي الدرجات والمقامات والرسول السابق بميامين البركات والكرامات والحبيب اللاحق في حياز الخيرات والحسنات وعلى آله وصحابته أفاضل المخلوقات في الأرض والسماوات إلى يوم المعاد. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسlimin rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada mimbar Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri dan hadirin sekalian untuk senantiasa meningkatkan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala sembari memperdalam iman kita kepada Allah. Karena dua hal ini adalah merupakan modal seorang mukmin di hadapan Allah Subhanahu wa taala yaumul qiyamah, pada hari kiamat kelak. Karena sesungguhnya orang bagaimana kehidupan di alam akhirat, bagaimana akhir umurnya tergantung bagaimana imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jikalau kehidupannya sehari-hari mengantarkannya kepada hilangnya iman, maka sungguh kehidupannya tidak ada harganya di sisi Allah pada hari kiamat kelak. Jikalau kehidupannya sehari-hari, tingkah lakunya, perkataannya, ucapannya, hartanya, jabatannya membawa kepada iman yang dalam kepada Allah Subhanahu wa taala, maka sungguh Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemuliaan yang luar biasa pada hari kiamat kelak. Maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah jaga dan Allah tancapkan iman kita di dalam hati kita masing-masing. Dan jangan lupakan orang-orang yang dalam tanggung jawab kita, anak, istri dan orang-orang yang merupakan dalam rumah tangga kita. Jagalah iman kita, jagalah iman mereka. Yang kedua adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian imtithalu awamirillah, melaksanakan segala perintah Allah dan perintah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik berupa sunnah qauliyah, sunnah di ucapan, atau sunnah fi'liyah, atau sunnah di pertingkah laku. Di sisi lain kita juga berusaha untuk menjauhi segala yang dilarang oleh Allah, yang dibenci oleh Allah dan yang dibenci oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kita sebagai orang yang bertakwa dan beriman iman yang kuat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita baru melewati hari Idul Adha dan juga ayyamut tasyrik, hari-hari tasyrik yang merupakan kemuliaannya sungguh mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bagi kita, ibadah kurban adalah ibadah yang sunnah, yang disunnahkan kepada setiap orang muslim dan muslimah tanpa terkecuali, kecuali jika orang tersebut tidak mampu pada hari raya Idul Adha dan hari tasyriknya, maka tidak mengapa tidak melaksanakan ibadah kurban. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, man lakana lahu sa'ah, barang siapa yang mempunyai keluasan dalam hal rezeki, wal
walam yudhahi, dan dia tidak melaksanakan ibadah kurban, fala yaqrabanna musallana, maka janganlah dia mendekati perkumpulan kami seperti musalla kami, masjid dan juga tempat-tempat ibadah kami. Maka fa ibadallah, hal yang bisa kita petik dalam ibadah kurban ini bagi kita yang melaksanakan ibadah kurban atau belum melaksanakan ibadah kurban, yaitu yang pertama adalah bahwa yang namanya kurban adalah bagaimana kita menyisihkan sebagian dari harta kita untuk fakir miskin dan orang-orang sekitar kita. Hal ini menunjukkan bahwa bagaimana kita berkorban untuk orang-orang yang di sekitar kita. Baginda Nabi besar Muhammad SAW yang merupakan junjungan kita, beliau adalah panutan dalam hal kurban. Bagaimana beliau mengorbankan apa yang dalam diri beliau, harta beliau, ghanimah beliau, faid dari beliau, sehingga beliau 4 hari 4 malam tidak memakan sesuatu apapun juga, sampai perut beliau diganjal dengan batu, beberapa bongkah batu. Inilah merupakan tauladan kita, pengorbanan yang luar biasa, bukan hanya bidang harta. Rasulullah SAW juga pernah berkorban. Suatu ketika beliau sholat menjadi imam, ketika itu beliau menginginkan suatu ayat yang cukup panjang. Akan tetapi ketika beliau mendengar tangisan seorang anak, maka beliau merubah niat beliau yang aslinya surah panjang kepada surah yang lebih pendek untuk menenangkan hati jamaah, khususnya hati orang tua yang di sampingnya anaknya yang sedang menangis. Inilah panutan kita, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sebuah kaidah fikih menyatakan al-maslahal 'ammah muqaddamah 'ala al-maslahal khassah. Sesungguhnya kedepankanlah maslahat orang banyak dan jangan pernah mengedepankan maslahat pribadi atas maslahat orang banyak. Maka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah mewanti-wanti, khairun nas anfa'uhum lin-nas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling banyak manfaatnya untuk manusia yang lain, untuk makhluk yang lain, untuk saudara-saudaranya. Wa syarrun nas, dan orang yang paling jelek di hadapan Allah yaumul qiyamati manzilatan, pada hari kiamat berkelak, orang yang paling jelek tersebut adalah, kata Rasulullah, man tarakahun nas, yang ditinggalkan orang lain ittiqa asyarri, karena menjauhi kejelekannya. Maka fa ibadallah, melalui hari raya kurban ini kita perhatikan ucapan kita atau yang keluar dari mulut kita. Apakah ada yang menyakiti orang lain dengan kata-kata tersebut? Kalau ada, taubatlah kita kepada Allah dan tinggalkanlah ucapan tersebut. Jikalau ada tingkah laku kita yang menyakiti umat baginda Nabi besar Muhammad SAW, maka tinggalkanlah, taubatlah dan tinggalkanlah pekerjaan tersebut, dan gantilah pekerjaan-pekerjaan yang membawa manfaat untuk umat baginda Nabi besar Muhammad SAW. Maka mudah-mudahan di sisa-sisa bulan Dzulhijjah ini yang kita akan memasuki bulan Muharram yang mulia selanjutnya, kita tingkatkan amal soleh kita, mudah-mudahan dengan taufik dan hidayah oleh Allah, dan kita berusaha untuk menjauhi segala yang dilarang oleh Allah, yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah muliakan dunia akhirat kita, Allah muliakan rumah tangga kita, Allah muliakan jabatan-jabatan kita, Allah muliakan harta-harta kita, Allah muliakan semua yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, sehingga semua yang dititipkan oleh Allah bisa menjadi wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Fa ya ibadallah, ittaqullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Salli wa sallim
وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل الصحابة رسول الله أجمعين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin ala ihsanihi ta'ala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi thayyibin tahirin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa amma ba'd fa ibadallah ittaqullaha ma sata'tum la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz wa huwa asdaqul qailin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radallahu an sadatana al-a'immah سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم لهم إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وارزقنا كمال المتابعة بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا مظاهر الخيرات ومظاهر الحسنات ومظاهر البركات ومظاهر المسرات في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Sufufakum fi tasmiyati sufuf tamam iqamati shalah wa adil sufufakum rahimakumullah. Katakan rafiqas shaf bisa digeser ke tengah untuk merapatkan shaf kita masing-masing. Perhatikan tumitnya dengan yang disamping untuk meratakan shaf kita pada salat pada Jumat ini. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra. فيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. قلبي يا محتاس طمني على الإحساس، لسه بنفس الإخلاص بتحب وتعشق وتدوب.